npaj ntawd no thaum 9 sij 10 sij ntawd lawv muab kheeb rau noj ntawd. Lub ntaus los rau ntawd thiab thiaj tsheej. Peb hnub tau tim niag npoj rau saum. Kev tshoob kev kos tua lawm peb sis tua tus xub mus ua ntej tias peb tua, peb kwv tua ob tug, ob lauj kaub peb tua ob tug, las peb kua ob tug hov lawm, kua ua tau ob tug hov tas lawm, ib co ob peb tug kua ua tus hov lawm, thaub dej npau lawm peb kwv tos dej npau lawm peb ua tau ob tug hov tiav tas lawm. Pom tseem tshuav ntxiv, yog xav nej yog yuav npaum li kuv lawm nej fais muaj txog rau xya tus txiv neej thiaj li tau hauj lwm. Tsis los peb tug, peb tug. Tua xwb, tsis txhawj li. Nws ob tug, ib tsam niam tshuab nws ob tug niam tshuab laus tias nyiam npam no. Lawv tas tshuab laus nyiam npam na. Ntxuav heev lawm kuv khiav peb hnub li sab tas qhov mus tho tas. Peb de tsis los paj tsawb ntshe xyaw me ntsis zaub ntsuab puas los. Paj tsawb muaj ntau yog yuav de lawm de kiag nyiam me ntsis los tim kawm. Yog muaj paj tsawb kuv zoo, ua cov kua tas. Paj tsawb nyiag, poj nkiag tus tuaj de peb cov los ob niag kawm mus hau hnyav nqaij no. Niag zaub ntsuab lawm nws ntaus taus roj dua, ntaus taus roj dua lwm yam lawm nws muaj roj heev. Thaum no ntxov lawm zaub ntsuab lawm luaj nplooj ncua tuaj. Nyiam kuv li tus cov zaub ntsuab ua no ne, txhob nyob zaub ntsuab lawm. Lwj peb cov twg lwj tas kuv vaj, twg lwj tas tiag. Twb tiav tas lawm tsuas npam rau hauv do ceeb. Puas cov me me hauv, puas cov tsis loj heev. Yog neb yuav tham neb kuv fais sau ntawv neb thiaj li. Tham me ntsis li tas ib ntsis peb mam muab ntawv sau rau nej, nej xyuas nej. Tham xwb, neb tsis, ib muab ci, ib muab ncu, ib muab txeeb, ib muab tias hau, pab tsis hau, pob txha, ib qho zaub pob, muaj tau tsib yam rau yam. Tab tom tua lauj. Kuv tsis paub as. Tau. Tus cov pab tsis kuv yuav txeeb mas, pab tsis txeeb los lawm. Txhob txhawj mas, mas ua kiag koj yuav lawm txog 9 sij tau. Tuaj tsuas Khwv kuv heev nka. Kuv los ntaus kuv haj tau tsawg. Tsuas tsuas. Thiab tsis muaj qe. Cov tau lag, yuav xyaw cov nqaij ncu los yuav hau nws tsuag. Tau lag li qe hau ib muab tsuag, yus cia li luaj. Tsawg tsawg kuv tias cia hau cia li thaum twg yuav los noj cov ncu li lawm muab rau hauv noj. Kuv tias hais tias nws tsuag heev rau mus txog noj kaj ces yuav ib hnab npog cov ntawd los qhov tau lag tsis ua ntau, tau lag kab noj ntau mas ib co los yog luag noj tsuag xwb. Ua xyaw lwm yam thaum qhov niag ntau ntau yam muaj muaj roj heev nws noj tsis raws ne. Luaj kiag ua tsuag noj. Tau lag tsuag cov noj zoo dua li ua qab los ne. Ua dej txias npau npau thiab lawm luaj kiag. Ib poob lawm, ntawd lawm twb puas noj mas. Ces koj yuav ntau kuv pheej yuav piv ka, tau las tsis noj pes tsawg. Kuv hais nyob rau nej sawv daws tias twb tas peb nej yeej meem yog ua pab ntshai twg puas los hlub twg puas los kuv pov tseg na, yus yog ua los Neb mus chuẩn bị rhaub dej, dej ntawd kuv rhaub muaj tiav lawm, yog tshuav tham li na ces peb haus ib khau dej ces coj nej mus qhia zaub rau neb. Peb sawv daws haus peb cov. Txuv nyob ntawm no. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces yog lub sij hawm peb noj tshoob los nag kawg nkaus na, peb noj txais nyab na, lub nyab, lub no, hnub no yog hnub kws los nag tshaj plaws li peb tom Nkauj Nyab txog no, tab sis los nag nplua dhau lawm, mus tsis tau lawm. Peb mus saib na, saib ua kev mas nplua tshaj plaws na. Peb mus saib Nkauj Nyab nraug vauv saib yog ob tug zoo li cas na. Txog no kiag lawm. Los nag kawg nkaus sab heev li os. Thaij ib tes duab tso. Ntawd yam khoom. Yuav thaij Nkauj Nyab nraug vauv ib teg tso. Nkauj Nyab nraug vauv na. Los nag kawg nkaus thiab. Tag no yog nyuam luag mus sawv nrog tias nraug vauv thiab Nkauj Nyab thaij ib teg. Nyuam luag na, no yog Me Koob thiab lawv cov kws mus pab los tom qhov los. Koj kwv. No yog khoom na. Nyuam luag na, tus Nkauj Nyab nraug vauv na, los nag kawg nkaus li ces nplua dhau ces peb mus tsis tau tsheb tom tsev ces peb yuav tso qhov no xwb. Ces neb los neb mus ib ntsis peb mam nqa mas. No na cov phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no ces Nkauj Nyab nraug vauv thiab cov qhua los txog lawm tab sis yog kev mas nkos tshaj plaws li lawm hnub no. Ces mus tsis tau tsheb li lawm ces hnub no los, neb zoo, saib zoo os. Nkauj Nyab los ces zoo siab dhau lawm ces sawv daws khiav tuaj tom lawm. Nplua tshaj plaws li na tej no. No ces yog nraug vauv na. Nplua tshaj plaws os. Tej no. Teb chaws Kooj Nplauj. Peb lub zos Kooj Nplauj na. Peb zos Kooj Nplauj ces los nag peb ces nplauj tshaj plaws li lauj. Ces peb cov kws mus tos pab nqa nra los nws kuj tsis ntau nra pes tsawg tab sis yog nplua no, nplua tshaj plaws li ntag tsis muaj ib lo twg yuav piv tau li lauj. Ces peb thiaj los txom nyem ntsuav li no xwb. Qhov no ces lawv txhab lub tsev kws ua tsev noj mov no ces ti zog na, ti zog chaw uas tau los ti zog na. Nrog vauv, nkauj nyab na. Nkauj nyab nrog vauv zoo nraug thiab zoo nkauj tshaj plaws lawm. Ob tug me yau no kuj mus nrog peb tos nkauj nyab thiab. Hnub no yog ib hnub zoo siab tshaj plaws na, tiam sis yog los nag zog lawm xwb. Los nag thiab ua rau peb txom nyem tsawg thiab. Tias peb mus saib hauv tsev, chaw mov no. Txog tsev na. Txog tsev tab sis txog tsev kim kim tshaj. Los nrog vauv na. Koj nyab mus hov txog lawm, tso no nrog vauv. Peb neej tsa teem tuaj tos na. Qhov thaum kawg peb kuj txais tau nyab txog tsev na, tu siab tshaj plaws li na lub sij hawm no. Ces tos tos tsis tau pom cov nyab lawm ces peb tej neej tsa kuj mus tsev ib nrab thiab, kev ua noj haus na. Tsis los ne, paub tsis los ne yog tij tsis tau kwv tau, zaum nrog peb zaum xwb. Sawv daws los coj nyab, coj nyab coj khoom coj no rau vaj rau tsev rau niam txiv tsev na. Peb yuav yuam laus los nrog peb zaum tas peb mus peb ua ntej ne laus tsis yib, tsis yib peb thiaj nyob. Ib tsam no lees los tuaj sau les pas tas paub li peb yuam laus na. Peb cov yog hnub nyoog mas ntau dua tus peb lub tswv yim tsawg dua. Nrog qau taum kev kev thiaj nco. Yog koj txoj mus hais li koj kuv tsis paub. Yog kuv paub lawm tsis loj zog. Peb sawv daws hais ko ne. Paub ntau lawm li, hais neeg tswv yim loj xwb ntshe tsis paub hais li cas. Nug neb ob tug los seb muaj dab tsi tej hais los no neb hais rau peb. Tais lawv ib tug ib qho zaub. Peb xav hais lus xav noj nqaij os. Neb tsis noj, kuv tsis noj, tsis zoo noj. Seb lawv puas muaj dab tsi tej. Peb luag xwb, nej kuv ntxiv. Tau na. Peb zaug. Kuv txaus yeej na. Qhov kuv tsis tshua yog kuv cai, kuv txais. Nej paub no twb tsis qhia los tsis paub. Ib seb ne. Kav lub rooj seb ua li cas, muaj dab tsi txav thaum nej Neb kwv Noog tus cuag tis laug wb tham teb tshab tawv xwb na. Zaub ne, los yog tej dej nyob li qub los thiab lawm. Noog tas tas mas, noog tas tas ntawm wb tham li tej. Laj laj teb peb zaug. Kuv xav khwv xwb kom nej noog tsawg lawm kuv hais ntau no thiaj li yog. Li koj hais peb cov kwv tij los tsis zoo hais. Nyob sab nraud hais khách quan hơn. Nyob no tias kwv tij no hais zoo hais qhua cas lawv zais. Peb npau kam, kwv tij lawm hais li no, qhua lawm muaj tseeb, kwv tij lawm lawv tsis npog lawv lawm ne. Tu siab thiab. Tias lawv hais li cas wb kuj hais txiv tag tau ub lus xwb. Hais nej kuv txhob tu siab. Kuv xav tham tis lwm kom tshab plhawv xwb na, tias sawv daws kuv ram ram mus tsev lawm thiab, tias tham ob peb lwm kuv tau tej tus. Kuv xav ua koj sawv daws mloog pw xwb koj. Nej cov nyob hauv lawm nej lwm xwb tus kuv xav, nej ob peb lwm tus kuv xav tias kuv nyob nrog lawm kuv ram mus nyiav lwm. Cas no kuv li thiab, hais rau nej txog ntawm zaub hno, yig pliag mus rau dej, tej lus nws yeej nyob nws qub, tsis muaj tsis tau tav. Tos lawv kuv koob nyiaj tav, lawv tsis muaj tsis khwv dab tsi txog kev zaub hno los mus nyiaj txiag los sis teb li cas, yeej txwm tav xij. Los yaj hais rau nej tias tsis muaj dab tsi yeej txwm nkaus, tsis muaj dab tsi tab tom yuav hais li cas, tsis muaj nyiaj dab tsi yuav ntxiv li cas, yuav ntxiv zaub los sis ntxiv dej los sis yam dab tsi tsis muaj dab tsi. Li xwb na, muaj li xwb. Muaj na, yog muaj lawm wb tau hu xov tooj los rau nej xa tuaj. Muaj li xwb. Peb tsis yuav tham, tsis yuav tham, tham tas lub no tas. Npawg tham npawg no, peb npawg tham npawg no. Nyob ntsis peb tau mob peb tsis muaj teeb lawm. Peb tsis muaj sij hawm yuav tau tuaj nyob ib zaug ke li no mas nej kuj kom li li na. Nej kuj nrog peb pw tsis tau txhob tawm hais txog qhov xa txog qhov yuav mus tsev. Peb tias yuav mus tus tshuab peb lub tauj npua li ko. Khoob thaj xwb mas nws tus xa nws kev dub tas. Cov los txav ti ti thiab tas tom twg los siab li ti ti poog poog li xwb lawm. Kav lus tsis yuav mloog yuav kawm hos. Nej yuav kawm ua siab ntev nyob. Peb kawm nej kuj tag nrho ntsis vaj. Nej peb kawm tsis los na nej. Mas kuaib los. Peb tsis paub kev cai Hmoob los peb lub nyob txog peb ces nyuam peb paub.